Телеграмма келді. Орал қаласын қаһармандықпен қорғаушыларға, оралдық жолдастарға менің ыстық сәлемімді жеткізуді өтінемін. Енді бірер апта шыдасаңыздар, оралды қорғау ісі жеңіспен аяқталады. Қорғаныс кеңесінің басқармасы Ульянов Ленин. Ширек ғасыр бойы сөреде жатып, тек режиссердің 80 жылдығына орай отандық телеарналарда көрсетіле бастаған бірегей туынды ел арнада. Отандық кино өнерінің майталмандары Кәукен Кенжетаев, Қанабек Байсейітов, Нұрмұхан Жантурин, Нұржұман Ықтымбаев, режиссер Мәжит Бегалиннің фильмінде ерлік пен күреске толы отқа оранған жылдарды бейнелейтін «Даладағы дүбір» ел арнада.